Aku ceplok. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan sobat mancing. Oke, di video kali ini saya coba lagi mancing ikan gabus. Saya ditemani sama ini teman saya, Bang Agus. Halo Bang Agus. Oke, jadi mancing kali ini di spot seperti biasa, cuman kita agak geser-geser sedikit, agak naik, agak turun, cari tempat yang baru lah. Oke sobatku, jangan lupa kunjungannya untuk like, komen, dan subscribe. Dan terima kasih sudah menonton. Jadi saya pakai umpan ini bro. Ini umpan rahasia nih sebenarnya. Pasti dapatnya. Ini. Ada umpan apa ini namanya? Lempuk apa? Respoh. Nah ini bro. Ini umpan ganas ini. Tadi sempat ditarik berapa kali itu, tapi moncel terus. Ada 4 kali moncel. Oke bro, tonton terus videonya. Iki. Monster. Ceklek ya mas. Jebuk pucukane to. Mantap. Ganteng pisan. Tabuh. Babon. Mantap, setrek pertama. Ini belum tak beresin, ini teman gas setrek lagi bos. Mantap. Mantap bos. Strek ekspresinya. Wih. Abu Garcia. Abu gosok. Mana iwake? Babon. Babon. Uluran saya ada cindek. Pucuk itu keluar. Wih, mantap. Babon, mudah. Mantap. Babon. Terus. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Nek. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Narik. Catat, Jat. Ora iki lek. Tapi pedot sasare ne. Sik, terus. Iki lho, gundul. Aku ceblok. Itu koran. Ya pengen tak socolno iki. Kok Aduh sandal untung. ceblong dia, Bos. Aduh, mantap gokil. Lihatin ekspresinya. Mantap. Saya sebagai teman ada yang guyu aja. Ya, kita bertolong, tolong. Katanya nggak mikir sandal yo. Kereten. Sandalku hilang. Hilang apa adakmu? Ini jole iwak. Mantap. Sandalnya sampai hilang, guys. Iwak wis mati, guys. Cukite lu. Awas kedot. Sik. Cupete iki lho. Wong wis njebur nyapa ora njebur pisan. Sandalnya templok. Kuwi enggak cupete iki lho, Sik. Kedotan ya? Wes aman wi, iwak wis mati. Wih. Babon. Akhirnya babonnya naik loh, Bro. Sampai dijebur-jeburin. Yes. Sampai hilang sandal. Babonnya naik, Bro. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Gus. Strek nere. Nar. Halo, woi. Woi. Mas, seru, guys. Strek, Bos. Kena lagi. Hah? Kena iki wis. Strek, Bos. Akhirnya. Delok iwake. Ketok, Mas. Aku iki lho. Ikannya. Ini dia. Sambaran ikan gabus. Ternyata kena juga, Pak. Akhirnya kita dapat. Dan sore ini mulai Panas. sambaran semakin ganas. Makin ganas. Yes. Oke. Mantap. Espressinya, Mas. Hei. Gue masuk dia gue. Sanding tas, sensor tas. Benar-benar mantap ini sambarannya, guys. Ikannya. Cet. Akhirnya aku setrek lagi. Duh, aku tau gak video dhewe kan, guys. Oh, ya tuna. Mantap, coy. Mantap ini. Akhirnya kena juga kamu.
Cok manggut dolan anake. Wah, dapat monster. Dilakno putih. Godhong lho. Mantap. Terlalu benar-benar besar nih monster. Beh. takno. Bikin ngilu tarikannya guys ini. Mbok tinggal neng ndi jane? Mbok tinggal neng ndi? Wis nyolot jok mau lho ya Mas ya. Jogokan ki aku ning kono mau roh. Enek iki videomu kena anu iwak wi nyolot. Enggak sia-sia hari ini kita. Tuk piro 5, 4. Babon. Semua babon ini terlalu besar. Beratnya berapa kilo itu? Wah, ini berat, Mas. Ini sudah hampir 10 kilo ini. Wah, hampir 10 kilo. Dan ngeri. Ya Mas patanan tuh. Aman. Kena. Maksudnya mau enggak nih? Mau cekel senare. Col lagi. Oke. Tuh temannya dapat. Aman weh. Nyantol suket kae lho. Sik. Kamu yang suket kok. Sik ben aman. Nah, aman iki. Sik to. Kalem ya. Tadi rasa sakitnya saya juga di situ loh. Tangkal gitu juga. Yes, golek nggon. Ceklen leader ya. Kena ini. Mari ngono ceklen. Untuk nore. Iki. Hei, colno. Lek sik ngono. Dia pinter deh, kancane sing ngono sekarang terulang kedua kalinya deh. Gus, kayu Gus. Alah Mas aku nggo HP loro. Oh ya kayu ae. Aduh ini. Betul sono iwakmu dhisik. Nek ora? Nek lah. Ati lho iku. Nore. Ah, kena kuwi. Ora kena iwake wonge nyemplung ya ora apa penting kena iwake ngono lho. Telan, Bos. Dia berusaha. Wah, mantap. Lho nyapa ning kono. Lah, cocok. Yes. Wah, Mantap. wih, ceblok. Bos. Aku mau ceblok. Oh, kene. Kene yo. Iki sik. Oh, aman. Strike aku. Wah, guys. Itu ruangnya biarin. Tidak mau. Sing penting ininya. Kedua kalinya. Delok. Wong ora ditulungi sik, guys. Aman iki ora moncal wis nyantol. Halo yang dapat. Mantap. Mantap aku. Oh, Mas. Yes, hasil karya. Lah ini Masnya ini moncal bolak-balik. Hasilnya segini gabus. Bos gede. Oke bosku, jadi mancing di kali ini cukup lumayan. Akhirnya dapat 5 ekor. Monster semua ini bosku. Rata-rata 2 kilo. Mantap. Oke, terima kasih sudah menonton. Dan jangan lupa untuk selalu dukung channel saya untuk like, komen, dan subscribe. Oke bosku, terima kasih dan sampai jumpa di video selanjutnya.